Редакцияға келген бірінші хат юлдарын тыңлау үшін экран алдына 25 яшьлек күркәм ғүмер байрамыны билдәләүсе Мөслимә Әхтәмияны кызы Мөхәммәдуллинны сакырабыз. Ошо көндәрдә Мәсетле районы Иске Мишәр авылында туып, әле Сурдала ошо авылда дөнья көтеп көн итүсе сәйбез Мөхәммәдуллина Мөслимә Әхтәмиян кызы 25 яшын билдәләй дип башланып китә хат юлдары. Сәйбез 1932 елның 5 апрелендә 11 бала булып дөньяга килә. 7 yaşında өләсәйбез Гыйльмизада менән атайһыҙ калып, ауырлыктарҙы, әрнеү һыҙлауҙарҙы күп күрә ул. Шуның өсөн дә әсәйбез бүгенге тормош менән риза булып, Алланың барлығына, берлегенә инанып, ғүмернең ҡәҙерен белеп илһамланып йәшәй. Сөнки әсәйбеҙҙең нәҫел ырыуы ҡулаҡланыу осорон үҙ иңендә татыған зат. Атаһы Әхтәмияндың 3 бер туғанын Себергә оҙатып, бар мал-мөлкәтен таратып алғандар. Олатайыбыҙ Әхтәмиян Мәсетле районында бик оҫта тегенсе була һәм ул Өфөгә барып, өйөндә ҡалыуға өлгәшә. Әсәйбеҙ бала саҡтан ҡулаҡ ҡалдығы мөһөрө менән йәшәй. Уҡырға теләге ҙур булһа ла, уны уҡыу бәхете теймәй. Уның бала сағы ла үҫмер мәле лә колхоз эшендә үтә. 1959 йылдың 23 майында Һөләймән ауылы егете алтын ҡуллы балта оҫтаһы Рәүил менән никахлашалар. Уларҙың мөхәббәт емештәре булып 11 бала донъяға килә. 1902 елда әсә даны орденына ла лайыҡ була. Тормош тигеҙ генә бармай шул. Ауыр ҡайғылар да килеп тора. Ауырлыҡтар алдында юғалып ҡалманы. Ныҡ булды ҡәҙерлебеҙ, бирешмәне. Беҙҙе лә ошолай тәрбиәләй ул. Әсәйем дә, атайым да бар ғүмерҙәрен балалар тип йәшәне. Һәр береһен белемле итергә тырыштылар. Барыбыҙ да юғары һәм урта белемле. Әсәйебеҙ әлеге ваҡытта яңғыҙы донъя көтә. Оло йәштә булыуына ҡарамаҫтан, һарыҡ кәзә тота ул. Ауылдаштар араһында үҙенең талапсанлығы, һандуғастай матур тауышы, уҡыған аят доғалары менән абруй ҡаҙанған ағинәй ул. Беҙгә биргән матур тәрбиәң, тигеҙ итеп өләшкән йөрәк йылың, бөтмәҫ хәстәрлегең, әҙәплелегең, сабырлығың һаман да беҙҙе ҡайғыртып йәшәйһең. Аҡыллы кәңәштәрең, биргән фатихаларың өсөн мең рәхмәт һиңә. Әле һаман беҙ тип йәшәйһең һин. Күптән инде ҙурҙар булһаҡ та. Әҙ булыр кеүек әсәй һинең өсөн ниндәй изгелектәр ҡылһаҡ та. Хоҙай һиңә сәләмәтлек бирһен, һыҙламаһын аяҡ-ҡулдарың. Сирҙе белмәй, ҡайғы-хәсрәт күрмәй, йәп-йәш булып ҡалһын күңелең. Йәшәү шатлығы һин беҙҙең өсөн, яҡшылығың менән үрнәк һин. Ауыр саҡта һиңә таянабыҙ, беҙҙең өсөн һәр саҡ кәрәк һин. Алдағы көндәрҙә лә бәхетебеҙ булһын ине тулы түңәрәк. Һинән йылы алып, һаман шулай ғүмер итһәк ине бергәләп. Бүгөн һинең матур тормош байрамың тыуған көнөң. Ошо күркәм көн уңайынан беҙ барлыҡ балалары ихлас күңелдән ҡотлайбыҙ. Донъяла булған барлыҡ изге теләктәрҙе генә теләйбеҙ. Әсәй, ошо матур ғүмер байрамың уңайынан һиңә киләсәктә ғүмерҙең оҙонон, сәләмәтлектең ныҡлыһын, бәхеттең ташып торғанын теләйбеҙ. Балаларыңдың мәрхәмәтенә төрөнөп, тормоштан йәм табып, именлектә йәшәргә ятһын. Иң изге теләктәр менән ҡыҙҙарығыҙ Гөлсинә, Илгизә, Гүзәл, Сөмбөл, Рима, Рәүилә, Рәмзилә, кейәүҙәрегеҙ Сабирйән, Данис, Мансур, Фәйим, Анатолий, йәндәрегеҙ, йәнсәрҙәрегеҙ һәм уларҙың ғаиләләре шулай уҡ ҡотлауҙарға бүлә сәрҙәрегеҙ һәм барлыҡ яҡындарығыҙ ҙа ҡушыла. Улар һеҙҙең өсөн матур йырҙы әҙерләгән. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Мин һағынам әсәй ҡулдарыңды, бигерәк наҙлы һинең ҡулдарың. Һин арҡамдан һөйөп оҙатҡанға, ыңғай кеүек әсәй юлдарым. Әсәй, әсәй, һинең йомшаҡ ҡулдар, наҙлап һыйпай кеүек сәсемдә. Рәхмәт һиңә, әсәй, әсәгәйем. Ҡабатлайым көндә эсемдән. Рәхмәт һиңә, әсәй, әсәгәйем. Ҡабатлайым көндә эсемдән.
Sağınam esey qarашımdı Hüyümünen ağlap qarayım Qaratağım minin qağışımdı Durmuşma bəxit yurayım Esey, esey Benim yumuşak kullar Nağlar kıypay Kıvık sesimde Rahmetine Esey, esegeyim Qabatlayıp gündesinde Rahmetine Esey, esegeyim Qabatlayıp gündesinde